بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخواني وأخواتي في الله عزني الله وإياكم. Jamaah Yayasan Taklim yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, patut kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan kalimat syukur yang sangat agung, iaitu alhamdulillahi rabbil alamin. Kerana dengan nikmat dan taufiknya kita diberikan kesempatan, diberikan masa untuk mempelajari tentang ilmu agama, mempelajari Al-Quran, mengerti Al-Quran, memahami makna kalimat demi kalimat, kemudian mempelajari tentang maksud dan tafsiran ayat tersebut. Baik, insya-Allah taala pada kesempatan kali ini kita akan sambung pelajaran kita, iaitu mengerti Al-Quran surah Al-Balad. Silakan bagi yang mempunyai buku, buka muka surat yang ke-36 surah Al-Balad, ataupun yang ingin menggunakan Al-Quran itu sendiri, buka muka surat yang ke-594 juzuk 30, iaitu surah Al-Balad. Baik, surah Al-Balad ini terdiri daripada 20 ayat dan surah ini merupakan surah yang ke-90. Adapun arti daripada Al-Balad iaitu negeri. Jadi surah ini dinamakan Al-Balad karena di dalam surah tersebut menjelaskan ataupun ada perkataan Al-Balad itu sendiri, iaitu yang bermakna negeri. Yang dimaksud negeri di sini adalah kota Makkah. Kota Makkah Al-Mukarram. Jadi Al-Balad ni maksud dia kota Makkah Al-Mukarram ataupun Baitul Haram. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu bihadzal balad wa anta hillum bihadzal balad wa walidin wa ma walad. لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا
أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat yang pertama, la uqsimu bihadzal balad. La uqsimu, aku bersumpah, bihadzal balad, demi negeri ini, yaitu kota Mekah. La uqsimu, aku bersumpah. Kenapa perkataan la uqsimu di sini dimaknai aku bersumpah, diartikan aku bersumpah, padahal di sini adalah sepatutnya makna dia la uqsimu, aku tidak bersumpah. Kenapa di sini diterjemahkan ataupun diartikan demikian? Karena la di sini bukan la nafi, ini hanya la zaidah, la tambahan saja. Jadi terjemahan la uqsimu, aku bersumpah, ini perlunya kita merujuk kepada tafsir. Tidak cukup kita hanya sekedar memahami bahasa Arab lalu kita menterjemahkan Al-Quran tanpa kita merujuk kepada tafsir. Sebabnya kalau kita hanya mengerti bahasa Arab tanpa kita merujuk kepada tafsir, kemungkinan bagi orang yang baru belajar bahasa Arab ketika menjumpai la yang bertemu dengan fi'il mudhari, mungkin sahaja dia akan menterjemahkan la uqsimu ni, aku tidak bersumpah. Jadi terjemahan dia silap. Cara mengartikan itu silap. Jadi la di sini adalah la zaidah. Dia tidak mempunyai arti apa-apa. La uqsimu, aku bersumpah. Siapa yang bersumpah di sini? Yang bersumpah adalah Allahu Azza wa Jalla. Allahu Rabbuna Azza wa Jalla yang bersumpah. Jadi di sini banyak kali Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan makhluknya. Itulah Allah Subhanahu wa taala Azza wa Jalla berhak bersumpah dengan segala makhluknya, bersumpah dengan kota Mekah, bersumpah dengan hari kiamat, bersumpah dengan orang tua, bersumpah dengan bapa dan anak dan sebagainya. Apa sumpah Allah di sini? Bihadzal balad, demi negeri ini. Bihadzal balad, demi negeri ini. B di sini adalah huruf qasam ataupun huruf jar. B di sini adalah huruf qasam, yaitu huruf sumpah yang bermakna demi. Yang bermakna demi. Bihadzal balad, demi negeri ini. Jadi jangan diterjemahkan dengan negeri ini. Ya. Bihadzal balad, demi negeri ini. Hadza makna dia ini, al-balad, negeri. Jadi hadzal baladi, negeri ini. Jadi terjemahannya secara sempurna, secara maknawi, la uqsimu bihadzal balad, sungguh aku bersumpah dengan kota ini, yaitu kota Mekah. Jadi perkataan al-balad ni yang dimaksud dia adalah kota Mekah, Baitul Haram, Mekkatul Mukarramah. Kenapa di sini Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan Baitul Haram, yaitu kota Mekah?
Karena Allah Subhanahu wa taala nak jelaskan sesuatu yang sangat penting, ya. Nak jelaskan sesuatu yang sangat penting. Jadi Allah memulakan ayat ini dengan perkataan sumpah. Bihadzal balad. Demi kota ini ataupun demi negeri ini. Wa anta hillum bihadzal balad. Wa anta, dan kamu wahai Muhammad, hillum bihadzal balad, boleh menempati ataupun tinggal bihadzal balad, di negeri ini. Wa anta hillun, dan kamu wahai Muhammad hillun, halal ataupun boleh tinggal bihadzal baladi, di negeri ini. Anta ini merupakan isim dhamir yang menunjukkan kamu ataupun awak. Wa anta, dan kamu, hillun. Perkataan hillun ni makna dia adalah halal. Ya, ataupun boleh. Boleh menempati, ya, boleh tinggal bihadzal baladi, di negeri ini, yaitu yang dimaksud adalah kota Makkah. Apa yang dimaksud ayat yang kedua di sini? Yang dimaksud ayat yang kedua di sini, mari kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir. Wa anta hillum bihadzal balad. Ya, wa qala Qatadah. Disebutkan dalam tafsir Ibnu Katsir, wa qala Qatadah. Wa anta hillum bihadzal balad, qala anta bihi min ghairi kharajin wala ismin. Maksud dia, kamu boleh tinggal di negeri ini min ghairi harajin, ya, wala ismin, tanpa ada dosa ataupun tanpa ada kesulitan, wala ismin, dan kesalahan. Maksudnya kamu ni boleh tinggal di kota Makkah, ya, boleh kamu tinggal di kota Makkah tanpa adanya sebarang kesulitan dan sebagainya. Ada yang mengatakan wa anta hillum bihadzal balad ni, maksud dia adalah ayat ini menunjukkan atau mengisyaratkan penaklukan kota Makkah. Jadi apabila kota Makkah itu sudah ditaklukkan, ya, sudah berada di tangan orang-orang Islam, maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam boleh tinggal di kota Makkah. Jadi tidak ada kesulitan lagi, tidak ada halangan lagi daripada orang-orang kafir Quraisy. Wa anta hillum bihadzal balad. Okey. Kemudian ayat yang ketiga, wa walidi wa ma walad. Wa walidi. Perkataan wa walidin, demi bapa. Wa walidin, walidin di sini makna dia adalah bapa ataupun ayah. Walidin, orang yang melahirkan. Ya. Ini merupakan bentuk isim fa'il daripada fi'il madhi walada yalidu. Walada, dia telah melahirkan, yalidu, dia sedang melahirkan ataupun akan melahirkan. Isim fa'il dia fahuwa walidun. Walidun, isim fa'il dia. Walidun, orang yang melahirkan, yaitu yang disebut ayah ataupun bapa. Wa walidin, dan demi bapa, wa ma walad, dan yang dilahirkan ataupun anak. Wa ma walad, dan yang dilahirkan ataupun anak. Ya, ataupun anaknya. Wa walidi wa ma walad. Wa ma walad, dan apa yang dilahirkan. Apa yang dilahirkan ni maksud dia adalah anak. Ada yang mengatakan ma di sini makna dia adalah man. Jadi ma di sini ada yang mengatakan makna dia adalah man, siapa. Wa ma walad, dan siapa yang dilahirkan. Maksud dia adalah anak. Jadi ayat yang ketiga ini juga merupakan sumpah. Allah Azza wa Jalla bersumpah dengan ayah ataupun bapa. Yang dimaksud bapa di sini adalah Nabi Adam alaihi salam. Jadi perkataan walidin ni
Yang dimaksud adalah Nabiullah Adam alaihi salam, bapa kita. Wa ma walad, dan anak-anaknya, iaitu keturunannya, manusia kita. Jadi pada ayat yang ketiga ni, Allah Azza wa Jalla bersumpah dengan Nabi Adam alaihi salam dan keturunannya ataupun anak-anaknya. Kalau kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir, di sini Imam Mujahid mengatakan, wa qala Mujahid wa Abu Salih wa Qatadah wa Dhahhak wa Sufyan Ats-Tsauri wa Sa'id bin Jubair wa Sudai wal Hasan al-Basri wa Husayf wa Shurahbil bin Sa'id wa ghairuhum, yakni bil walid Adam. Yang dimaksud al-walid di sini adalah Nabi Adam alaihi salam. Ni menurut ulama tafsir, majoriti ulama tafsir. Wa ma walad, waladuhu. Sedangkan yang disebut wa ma walad ni, maksud wa ma walad adalah waladuhu, anaknya. Jadi Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan manusia dan keturunannya. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Di sini Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang ketiga ini bersumpah lagi. Ini nak jelaskan bahawa ada sesuatu yang sangat penting untuk ditunjukkan ataupun diperjelaskan kepada manusia. Ya. Laqad khalaqnal insana fi kabad, kata Allah Azza wa Jalla. Sungguh aku ciptakan al-insana, manusia, fi kabad, dalam susah payah. Laqad. Perkataan laqad ni, la di sini merupakan lam ibtida ataupun lam muzahlaqah, iaitu lam yang berfungsi sebagai taukid, menguatkan ataupun menegaskan. Ditambah lagi dengan qad. Qad ni makna dia adalah litahqiq. Ya, menjelaskan sesuatu sebenar-benarnya dan juga mempunyai makna taukid. Jadi kalimat ini sangat kuat karena ianya dimulai dengan laqad. Laqad khalaqna, sungguh, ataupun aku benar-benar, ataupun sungguh-sungguh aku menciptakan. Khalaqna di sini merupakan fi'il madhi yang dipertemukan dengan dhamir mutakallim ma'al ghair, iaitu na. Apabila fi'il madhi dipertemukan dengan dhamir mutakallim ma'al ghair, itu menunjukkan kami semua. Kami orang ramai. Khalaqna, kami menciptakan. Tetapi kami yang dimaksud di sini adalah Allah Azza wa Jalla. Kenapa tidak mengatakan laqad khalaqtu? Padahal Allah Subhanahu wa taala itu adalah esa, satu, bukan orang ramai. Ini untuk menunjukkan keagungan Allah Azza wa Jalla. Jadi dhamir yang digunakan di sini adalah na, kami semua. Jadi kami semua yang dimaksud di sini adalah Allah Azza wa Jalla. Menggunakan perkataan na, kami, untuk menunjukkan keagungan, kemuliaan dirinya. Ini tidak bermaksud bahwasanya Allah itu adalah ramai, tidak. Menunjukkan pengagungan. Laqad khalaqna. Aku sungguh-sungguh ciptakan. Apa yang diciptakan oleh Allah? Al-insana, manusia. Perkataan insan tu dalam bahasa Melayu diserap daripada bahasa Arab insanun. Insanun. Kita sering menjumpai dalam penulisan ataupun dalam cerita seorang insan. Seorang insan. Jadi perkataan insan itu diserap daripada bahasa Arab insanun ataupun al-insan. So, kalau kita berjumpa dengan perkataan al-insan, sama ada dalam Al-Quran ataupun hadis, makna dia adalah manusia. Fi kabadin. Kabadin makna dia adalah susah payah ataupun sangat susah. Jadi kabad itu makna dia adalah susah. Ya. Baik, apa ini maksud dalam ayat yang keempat ini? Sungguh aku ciptakan manusia itu fi kabad, dalam keadaan susah payah. Yang dimaksud susah payah di sini yaitu manusia ketika hidup di dunia, mereka itu mendapatkan pelbagai kesulitan hidup.
Dan juga pun di akhirat dia juga mendapatkan kesulitan. Ini yang dimaksud fi kabadin, dalam susah payah. Lebih jelasnya mari kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Ya, beliau mengatakan di sini fi kabad fi waqala Sa'id bin Jubair. Ini menurut Sa'id bin Jubair tafsiran laqad khalaqnal insana fi kabad fi shiddatin wa talabi ma'ishatin. Yaitu manusia itu diciptakan dalam kesulitan wa talabi ma'ishatin dan mencari kehidupan. Tengoklah manusia sekarang ni. Pelbagai kesulitan mereka hadapi. Kesulitan dunia, ya, kesulitan dalam berbisnis, kesulitan menghadapi tantangan dan sebagainya. Itu Allah Subhanahu wa taala menciptakan mereka demikian. Itu di dunia. Belum lagi di alam barzah, di alam kubur. Juga mendapatkan kesulitan menghadapi malaikat untuk ditanyakan amalan mereka. Kemudian di akhirat lagi mereka mendapati kesulitan lagi. Kesulitan menghadapi yaumul hisab dan sebagainya. Ini yang dimaksud laqad khalaqnal insana fi kabad. Baik. وروي من طريق أبي مودود سمعت الحسن يمو kata الحسن قرأ هذه الآية لقد خلقنا الإنسان في كبد. Tafsiran dia قال يكابد أمرا من أمر الدنيا وأمرا من أمر الآخرة, yaitu dia menghadapi kesulitan dalam perkara ataupun urusan dunia, wa amran min al-amri al-akhirah, dan perkara akhirat. Jadi ini yang dimaksud laqad khalaqnal insana fi kabad. Manusia itu diciptakan dalam keadaan susah payah menghadapi pelbagai kesulitan yang berkaitan dengan urusan dunia dan urusan akhirat. Bilakah manusia itu tidak payah, tidak mengalami ataupun menghadapi kesulitan apabila mereka diselamatkan dari api neraka dan dimasukkan ke dalam syurga? Di hari itulah mereka tidak akan pernah menghadapi sebarang kesulitan. Semuanya mudah dan senang bagi mereka karena mereka berada di dalam syurga. Apa yang mereka butuhkan, apa yang mereka perlukan di dalam syurga, mereka hanya tinggal mengatakan, lalu apa yang diinginkan akan datang dengan sendirinya. La haula wa la quwata illa billah. Ayat yang kelima, ayahsabu an la yaqdira alaihi ahad. Ayahsabu, adakah dia mengira ataupun menyangka? Ayahsabu, adakah dia mengira ataupun menyangka? Perkataan yahsabu ini merupakan fi'il mudhari. Ya? Fi'il mudhari karena fi'il ini diawali oleh huruf mudhari yaitu ya. Ayahsabu, adakah dia menyangka ataupun mengira? Marji'ud dhamir dia kembali kepada al-insan. Marji'ud dhamir dia, kembalinya dhamir yang terdapat dalam yahsabu ini, dia kembali kepada al-insan. Siapa yang menyangka, siapa yang mengira di sini? Yaitu al-insan. Adakah dia? Jadi dia ni, dia merujuk kepada al-insan. Alla yaqdir alaihi ahad. Bahawa tiada seorang pun yang mampu menguasai atasnya. Alla yaqdir alaihi ahad. Bahwasanya tidak ada seorang pun yang mampu menguasai atasnya. Alla yaqdirah. Yaqdirah ni makna dia adalah mampu ataupun menguasai. Ini merupakan fi'il mudhari. Fi'il madhi dia adalah qadara yaqdira. Qadara dia mampu ataupun menguasai. Yaqdiru dia akan menguasai ataupun sedang menguasai. Yaqdiru makna menguasai. Cuma di sini makna dia negatif.
la yaqdirah, tidak akan mampu ataupun tidak akan menguasai. Makna dia adalah negatif karena ada lan. Lan di sini adalah huruf nafi yang bermakna tidak akan. Lan tidak akan. Dan biasanya lan ni dia hanya masuk kepada fi'il mudhari, dan apabila fi'il mudhari dimasuki oleh lan, maka huruf akhir dia, baris akhir dia adalah fathah. La yaqdirah, tidak akan dapat menguasai, alaihi ahadun. Ahadun ni makna dia seseorang. Ya, seseorang. Jadi perkataan ahadun ni merupakan fa'il kepada yaqdirah. Siapa yang tidak akan menguasai, yaitu seseorang. Seseorang. Alaihi kepada al-insan. Jadi terjemahan secara maknawi, ayahsabu an la yaqdiru alaihi ahad. Adakah dia menyangka bahwasanya tidak ada seorang pun yang menguasai alaihi atasnya? Baik. Kira-kira apa yang dimaksud dalam ayat yang kelima ini? Mari kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir. Apa yang sesungguhnya yang dimaksud ayat yang kelima ni? Adakah dia menyangka bahwa tidak ada seorang pun yang dapat menguasai atasnya? Nah, kalau kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir ni, kita tak akan faham. Mungkin kita akan faham secara makna saja, tetapi kita tidak akan faham apa maksud dia. Menurut Al-Hasan Basri, dalam tafsir Ibnu Katsir disebutkan, yakni ayahsabu an la yaqdira alaihi ahadun ya'khudhu malahu. Adakah al-insan itu, manusia itu menyangka bahwasanya tidak ada seorang pun yang dapat mengambil hartanya. Ini tafsiran di antara tafsirannya. Jadi maksud ayat yang kelima ni, manusia itu adakah mereka mengira bahwasanya tidak ada seorang pun yang dapat mengambil hartanya. Termasuk Allah Azza wa Jalla. Karena harta yang dimiliki oleh manusia itu hakikatnya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena harta itu adalah titipan sementara. Kalau kita tengok ni, orang-orang yang memiliki kekayaan ataupun harta yang melimpah, harta yang banyak, seakan-akan harta itu milik dia sendiri. Seakan-akan seperti itu. Buktinya mereka tidak mau berinfak di jalan Allah Azza wa Jalla. Mereka pergunakan untuk berfoya-foya, untuk bersenang-senang, berhappy-happy dan sebagainya. Dia mengira bahwasanya tidak ada yang dapat mengambil harta tersebut. Padahal jika Allah Subhanahu wa Ta'ala berkehendak untuk mengambil hartanya, tinggal Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan kun fayakun. Jadilah, maka akan terjadi. Seperti contoh hartanya dicuri ataupun hartanya itu hilang tiba-tiba. Ataupun hartanya kena kebakaran dan sebagainya. Ini satu tafsiran ya. Jadi menurut Al-Hasan Basri, ya, adakah dia mengira bahwasanya tidak ada seorang pun yang dapat mengambil hartanya? Itu diberi catatan dalam buku ya. Sebab kalau kita hanya menterjemahkan ayahsabu an la yaqdiru alaihi adat ni, kita tak akan paham apa yang dimaksud menguasai. Sedangkan tafsiran Qatadah, tadi itu tafsiran Hasan Basri. Ini disebutkan dalam tafsir Ibnu Katsir. Wa qala Qatadah ayahsabu an la yaqdiru alaihi ahad. Qala Ibnu Adam yadhunnu an la yus'ala an hadzal mal. Kata Qatadah, keturunan Adam, yaitu anak Adam, mengira ataupun menyangka bahwa dia tidak akan disoal daripada harta ini. Jadi tafsiran Qatadah ni, bahwa orang yang memiliki harta itu, dia mengira bahwasanya nanti di yaumil qiyamah akan dimintai pertanggungjawaban atas harta yang dia miliki. Min aina iktasabahu, daripada mana dia memperoleh. Ya? Min aina iktasabahu, daripada mana dia memperoleh atau mempergunakan harta itu. Wa aina anfaqahu, dan kemana dia menginfakkan harta itu. Ini salah satu tafsiran daripada ayat yang kelima. Jadi katanya,
Adakah manusia itu mengira bahwasanya harta yang dimiliki itu akan ditanya nanti. Daripada mana harta itu dapat, untuk apa harta itu digunakan, diinfakkan dalam apa. Seperti itu. Itu tafsiran dia. Semua harta yang kita miliki ini akan dipertanyakan nanti di yaumil qiyamah. Ayat yang ke-6, yaqulu ahlaktu malan lubada. Karena dia telah mempergunakan hartanya begitu banyak sehingga dia lupa. Ya, sehingga dia lupa dan yakin bahwasanya hartanya itu tidak akan disoal nanti di hari kiamat. Ataupun dia mengira bahwasanya hartanya tidak akan ada seorang pun yang dapat mengambilnya, maka dia akan berkata, yaqulu ahlaktu malan lubada. Yaqulu ahlaktu malan lubada. Yaqulu, dia berkata, ahlaktu, aku menghabiskan ataupun aku membinasakan. Mana ahlaktu ni, mana asalnya dia membinasakan atau merusak. Ahlaka. Ahlaka mana asal dia merusak ataupun membinasakan. Tetapi yang dimaksud di sini adalah menghabiskan. Yaqulu, dia berkata. Siapa yang dimaksud dia berkata ni? Al-insan. Ahlaktu, aku menghabiskan. Apa yang aku habiskan? Malan, harta. Lubadan, sebanyak-banyaknya. Lubadan, sebanyak-banyaknya. Yaqulu ahlaktu malan. Perkataan malan itu adalah harta. Jadi kalau kita mendengar istilah baitul mal wa tamwil, baitul mal itu maknanya rumah harta. Baitul mal itu rumah harta, yaitu rumah yang menguruskan harta. Baitul mal. Lubadan ni ay kasiran. Perkataan lubadan makna dia banyak. Ay kasiran, dalam tafsir Ibnu Katsir, ay kasiran. Okey. Yaqulu ahlaktu malan lubada. Dia berkata, aku telah menghabiskan harta yang begitu banyak. Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Ay yaqulu ibnu Adam. Ibnu Adam akan berkata, ya al-insan inilah, anfaqtu malan lubada. Aku menginfakkan harta yang begitu banyak. Aku menginfakkan harta ataupun menggunakan harta begitu banyak. Tetapi tiada manfaat. Tidak ada manfaat sekalipun. Ayahsabu allam yarahu ahad. Ayahsabu. Adakah dia mengira? Adakah dia menyangka? Allam yarahu ahadun. Bahwasanya tidak ada seorang pun yang melihatnya. Ayahsabu, adakah dia menyangka bahwasanya tidak ada seorang pun ataupun sesuatu pun yang melihatnya. Ahadun ni boleh kita terjemahkan seorang pun ataupun sesuatu pun. Ada yang menterjemahkan seorang pun ataupun sesuatu pun. Boleh ala kulli hal, bolehlah. Ayahsabu, adakah dia menyangka allam yarahu ahad, bahwasanya tidak ada seorang pun ataupun sesuatu pun yang melihatnya. Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Lam yara, ini makna dia tidak melihat. Lam yara, tidak melihat. Perkataan yara di sini merupakan fi'il mudhari daripada fi'il madhi ra'a yara. Ra'a, dia telah melihat. Yara, dia sedang melihat ataupun akan melihat. Jadi asal yara ni, ya, dia panjang asal dia. Yara macam ni. Ada alif. Yara, dia melihat. Setelah dimasuki oleh lam nafi, lam huruf jazm ni, maka alifnya dihilangkan menjadi lam yara. Dia dibaca pendek. Lam yarahu. Tidak ada yang melihatnya. Baik. Apa ini maksud dalam ayat yang ke-7 ni? Dalam tafsir Ibnu Katsir disebutkan, ayahsabu allam yarahu ahad, qala Mujahid. Imam Mujahid ni berkata,
Ay ayahsabu an lam yarahu Allah azza wa jal. Adakah dia mengira bahwasanya dia tidak akan dilihat oleh Allah subhanahu wa ta'ala? Apa yang dia perbuat dengan harta tersebut pasti dilihat oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Cuman apabila manusia ini sudah terlena dengan harta yang dia miliki, dia lupa bahawa Allah azza wa jalla itu melihat apa yang dia gunakan, apa yang dia perbuat dengan harta yang dia miliki. Ayahsabu an lam yarahu ahad. Alam naj'al lahu 'ainain. Alam tidakkah? Alam tidakkah? Merupakan huruf istifham, lam huruf nafi. Makna dia adakah? Lam bermakna tidak. Jadi kalau dicampur makna dia alam tidakkah? Kalau digabungkan makna dia alam tidakkah? Ini pertanyaan ataupun soalan negatif. Tidakkah? Naj'al kami jadikan lahu bagi insan ainain sepasang mata. Alam naj'al. Perkataan naj'al ni merupakan fi'il mudhari daripada fi'il madhi ja'ala yaj'alu. Ja'ala dia telah menjadikan. Yaj'alu dia menjadikan. Naj'alu kami menjadikan. Huruf mudhari'nya di sini adalah nun. Apabila huruf mudhari' nun itu menunjukkan kami semua, kita semua. Naj'alu kami menjadikan. Ini yang dimaksud kami adalah Allah Azza wa Jalla. Kenapa dia menggunakan kami? Menggunakan huruf nun, dia untuk menunjukkan keagungannya, kebesarannya. Alam naj'al, tidakkah kami jadikan lahu bagi manusia itu ainain, sepasang mata. Jadi terjemahan secara maknawi, tidakkah kami jadikan manusia itu mempunyai sepasang mata. Ainain ini merupakan dua mata ataupun sepasang mata. Bentuk mufrad dia adalah ainun. Ainun, satu mata. Kalau ainain, sepasang mata. Perkataan ainun di sini diakhirkan oleh iya dan nun itu menunjukkan isim musanna. Isim yang menunjukkan dua. Ainain, dua mata. Kalau hanya ainun, satu mata. Kalau ainain, dua mata ataupun sepasang mata. Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Jadi terjemahan secara maknawi, tidakkah kami jadikan baginya sepasang mata? Apa yang dimaksud ini? Dalam tafsir Ibnu Katsir, ayyabsiru bihima. Aku jadikan bagi manusia itu dua mata untuk melihat sesuatu. Allah menjadikan manusia itu dua mata, sepasang mata untuk melihat sesuatu. Ayyabsiru bihima. Wa lisanan dan lidah. Wa syafatain dan sepasang bibir. Wa lisanan dan lidah. Dan lidah. Ayyantiqu bihi, yaitu untuk berucap, untuk berkata-kata, untuk berbicara, untuk berseimbang. Ya. Walisanan dan lidah ataupun lisan. Ini bahasa halus kalau dalam bahasa Melayu lisan. Jadi perkataan lisan itu diserap daripada bahasa Arab lisanun, lisan ataupun lidah. Lidah dengan lisan beda sedikit. Kalau lisan dalam bahasa Melayu dengan lisanan ni sama. Walisanan dan lidah ataupun lisan. Wa syafatain dan sepasang bibir ataupun dua bibir. Syafatain ni dua bibir. Kalau satu bibir syafatun. Syafatun bibir ataupun satu bibir. Syafatain sepasang bibir. Ini penjelasannya sama dengan ain. Ainain dengan syafatain, keduanya merupakan isim musanna. Isim yang bermakna ataupun menunjukkan dua. Jadi yang dimaksud dalam ayat yang ke-9 ini, Allah Azza wa Jalla menjadikan manusia itu di bagian kepalanya, di bagian wajahnya ada lidah untuk bercakap.
Ya, untuk bercakap. Wa syafatain, ya. Yes. Yantiqu bihi, untuk berucap lisanan ni. Wa syafatain, dan dua bibir, yasta'inu bihima 'alal kalam wa akli ta'am. Allah Subhanahu wa taala menciptakan dua bibir, menjadikan dua bibir untuk membantu dalam berbicara, wa akli ta'am, dan makanan, dan makan makanan. Wa jamalan liwajhihi wa famihi, dan bentuk kecantikan liwajhihi, di wajahnya, wa famihi, dan mulutnya. Jadi Allah Subhanahu wa taala menjadikan lidah bagi manusia dan juga dua bibir, dua mata itu sebagai mencantikkan ataupun mengelokkan rupa wajahnya dan mulutnya. Ini dalam tafsir Ibnu Katsir. Okay. Ayat yang ke-10, wa hadainahu najdain. Wa hadainahu, dan kami berikan petunjuk kepadanya. Wa hadainahu, dan kami tunjukkan ataupun beri petunjuk. Hadaina di sini merupakan fi'il madhi, ya, yang dipertemukan lagi dengan dhamir mutakallim ma'al ghair, iaitu unna. Hadaina, kami menunjukinya ataupun memberikan petunjuk kepadanya, ataupun kami tunjukkan kepada dia. Wa hadainahu, dan kami tunjukkan ataupun menunjukkan kepadanya an-najdain, dua jalan. Huni dia merujuk kepada al-insan, ya. Jadi huni sim dhamir nali dia merujuk kepada al-insan. An-najdain, makna an-najdain adalah dua petunjuk ataupun dua jalan, sorry. Dua jalan. Bentuk mafrad dia adalah najdun. Najdun ini adalah jalan. Kalau najdain, dua jalan. Ya. Perkataan najdain ini dia bentuk isim musannah. Sama penjelasan dia dengan ainain tadi. Wa syafatain. Najdain, dua jalan. Apa yang dimaksud dua jalan ini? Yaitu jalan kebaikan dan jalan keburukan. Ataupun jalan kebajikan dan jalan kejahatan. Mari kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir. Wa hadainahu najdain. Daripada Ibnu Mas'ud, yang dimaksud najdain di sini, dua jalan ni, al-khairu wasyarru, yaitu kebaikan dan keburukan. Ya. Jadi Allah Subhanahu wa taala telah memberikan petunjuk kepada manusia dua jalan. Yaitu satu jalan yang baik, yang satu lagi jalan yang buruk. Jadi manusia itu berikhtiar ataupun memilih di antara dua jalan ini. Mau jalan yang mana? Mau jalan yang selamat ke ataupun mau jalan yang celaka? Jalan yang selamat ini adalah dinul Islam dengan syariatnya. Sedangkan jalan yang celaka adalah jalan kekufuran. Jalan bengkok. Jalan yang menyeleweng daripada ajaran agama Islam. Ini dimaksud dengan najdain. Wa hadainahu najdain. Disebutkan dalam sebuah hadis, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya ayyuhan nas, innakum najdan." Ya, najdul khairi wa najdul syarri. Baginda berkata, wahai manusia, innakum najdan, sesungguhnya ada dua jalan. Najdul khairi, yang pertama jalan kebaikan, wa najdul syarri, dan jalan keburukan. Fama ju'ila najdul syarri ahabbu ilaikum min najdil khairi. Maka tidak dijadikan jalan keburukan itu lebih disukai, lebih dicintai kepada kamu min najdil khairi, daripada jalan kebaikan. Maksud dia adalah jalan keburukan itu adalah sesuatu yang tidak disukai, tidak dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala.
Tetapi jalan yang disukai adalah jalan kebaikan. Baik, ayat berikutnya. Falaqtahamal 'aqabah. Okay. Falaqtahamal 'aqabah. Falaqtahamal 'aqabah. Maka dia tidak menempuh al-'aqabah, jalan yang sukar lagi mendaki. Falaqtahama, maka dia tidak menempuh. Iqtahama ni makna dia menempuh. Ya. Al-aqabah makna dia adalah jalan yang sukar. Jalan yang sukar ataupun tinggi lagi mendaki. Jadi perkataan aqabah ni makna dia adalah jalan yang sukar ataupun mendaki. Falaqtahama dalam sebagian terjemahan dia diterjemahkan falaqtahamal 'aqabah. Tetapi dia tidak menempuh jalan yang mendaki dan sukar. Jadi fala ni dia diterjemahkan tetapi dia tidak menempuh jalan yang mendaki dan sukar. Okey, perhatikan di sini. Jadi perkataan iqtahama ni dia merupakan fi'il madhi. Ya, iqtahama mengikut wazan ifta'ala. Iqtahama ifta'ala. Jadi iqtahama ni makna dia menempuh al-aqabah, jalan yang sulit, jalan yang sukar ataupun jalan yang mendaki. Sebagaimana yang sudah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada ayat sebelumnya, Allah menjadikan manusia itu 2 mata. Kemudian lidah dan 2 mulut. Untuk bercakap, untuk berbicara dan untuk makan dan sebagainya. Kemudian Allah memberikan 2 jalan. Satu jalan adalah jalan kebaikan ataupun jalan yang selamat. Satu lagi jalan kecelakaan ataupun jalan yang tidak selamat. Maka pada ayat yang ke-11 ini Allah Azza wa Jalla berfirman, falaqtahamal 'aqabah. Kenapa manusia itu tidak menempuh jalan yang sukar lagi mendaki? Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Yang dimaksud adalah kenapa manusia itu tidak berusaha untuk menyelamatkan mereka daripada kecelakaan dengan cara mengerjakan syariat Allah Subhanahu wa taala dan dengan cara melakukan amal baik supaya dia itu selamat daripada api neraka. Sebab untuk kita menyelamatkan diri daripada neraka, daripada siksaan Allah Azza wa Jalla yang sangat pedih ini, manusia kena berusaha sekuat-kuatnya. Berusaha dengan bersungguh-sungguh. Ya, berusaha dengan bersungguh-sungguh untuk menempuh perjalanan yang begitu sulit di dalam menyelamatkan mereka dari api neraka. Jadi al-aqabah ni makna dia adalah jalan yang mendaki. Jalan yang sulit, jalan yang sukar. Yang dimaksud jalan yang sulit di sini adalah perbuatan baik. Perbuatan baik yang menyelamatkan dirinya daripada api neraka. Sebab perbuatan baik ini memang sangatlah sulit. Banyak tantangan seseorang itu untuk melakukan kebaikan. Dan untuk melakukan kemaksiatan itu sangat mudah sekali. Berzina, mencuri, mudah je. Tapi untuk melakukan kebaikan, melakukan ketaatan, melakukan perintah Allah Azza wa Jalla itu sangat sulit. Makanya di sini al-aqabah itu adalah jalan yang mendaki. Jalan yang sulit. Yang dimaksud jalan yang sulit ini adalah perintah Allah Azza wa Jalla. Ketaatan, kebaikan. Di mana jalan yang mendaki ini dapat menyelamatkan seseorang itu daripada api neraka. Jadi di sini Allah berkata, falaqtahamal 'aqabah.
Kenapa mereka ni, manusia ini tidak berusaha? Tidak berusaha untuk mencapai ataupun menempuh jalan yang sangat sulit. Di mana jalan itu dapat menyelamatkan dirinya daripada siksa api neraka. Itu dia maksud falaq tahamal aqabah. Falaq tahamal aqabah. Kemudian pada ayat berikutnya, ayat yang ke-12. Wa ma adraka mal aqabah. Tahukah kamu wahai Muhammad, mal aqabah? Apa yang dimaksud jalan yang mendaki lagi sukar? Wa ma adraka. Di sini Allah Azza wa Jalla bertanya kepada baginda Nabi. Wa ma adraka. Tahukah kamu wahai Muhammad? Adra ni makna dia tahu. Kah kamu? Kamu jadi maksud adalah Muhammad. Wa ma adraka. Dan tahukah kamu wahai Muhammad? Mal aqabah. Apa itu jalan yang sulit ataupun sukar lagi mendaki? Di sini dijelaskan. Bagaimanakah seseorang itu untuk menempuh jalan yang sukar dan mendaki? Apa saja yang harus dia perbuat agar jalan yang dia tempuh itu dapat menyelamatkan dia daripada api neraka. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memberikan jawabannya pada ayat yang ke-13, fakku raqabatin. Ayat ke-13, fakku raqabah. Fakku ni makna dia adalah membuka. Mana asalnya membuka ataupun membebaskan. Raqabatin budak. Fakku raqabatin yang pertama untuk menempuh jalan yang mendaki itu adalah fakku raqabah, yaitu membebaskan budak. Membebaskan budak. Ini salah satu amal kebaikan, amal soleh. Ya, ataupun amal soleh yang dapat menyelamatkan manusia daripada siksa api neraka. Yang pertama, fakku raqabatin, membebaskan perbudakan hamba saya. Sama ada hamba saya itu lelaki ataupun perempuan. Fakku raqabatin. Tapi kalau sekarang tidak ada lagi perbudakan. Tidak ada lagi hamba saya. Kalau dulu memang ramai perbudakan. Sehingga banyak disebutkan dalam hadis keutamaan orang yang memerdekakan budak. Di antaranya diselamatkan daripada api neraka. Jadi salah satu untuk menempuh jalan yang sukar itu, ya, jalan yang sukar itu adalah jalan yang dapat membebaskan seseorang daripada api neraka. Itu jalan, salah satunya adalah amal kebaikan dengan cara membebaskan perbudakan. Jadi kalau ada, masih ada lagi perbudakan, itu dianjurkan untuk dibebaskan. Dan itu cara untuk kita menyelamatkan diri daripada neraka. Ini yang pertama. Au it'amun fi yawmin dhi masghabah. Yang kedua, au it'amun ataupun memberi makan. It'amun ni makna dia memberi makan. Ini merupakan bentuk masdar daripada fi'il madhi at'ama yut'imu. At'ama dia telah memberi makan, yut'imu dia akan ataupun sedang memberi makan, it'amun memberi makanan. It'amun memberi makanan. It'amun memberi makanan fi yaumin dhi masghabatin. Fi yaumin, di hari dhi masghabatin. Fi yaumin dhi masghabatin, di hari berlakunya ataupun terjadinya kelaparan. Masghabat ini makna dia kelaparan. Masghabat ini makna dia kelaparan. Au it'amun fi yaumin dhi masghabatin, ataupun memberi makan fi yaumin dhi masghabatin, di hari berlakunya suatu kelaparan. Kita tengok dalam terjemahan ayat yang ke berapa tu? Ayat yang ke-14. Atau memberi makan pada hari terjadi kelaparan. Ya, betul. Terjadi kelaparan. Jadi ini
salah satu untuk menempuh jalan yang mendaki itu, jalan yang sukar itu, yaitu memberi makanan kepada seseorang ataupun kepada orang ramai di waktu terjadi kelaparan seperti musim kemarau ataupun ketika terjadi peperangan dan sebagainya. Di situ mesti terjadi kelaparan. Jadi paling baiknya yaitu memberikan makanan kepada mereka. Ini salah satu untuk menempuh jalan yang menyelamatkan kita daripada api neraka. Dalam tafsir Ibnu Katsir disebut qala Ibnu Abbas zi maja'atin. Yang dimaksud zi masghabatin ini yaitu di waktu terjadinya kelaparan. Ya. Wa kadza qala Ikrimah wa Mujahid wa Dhahhak wa Qatadah wa ghairu wahidin was-saghab. Yang dimaksud was-saghab adalah huwal ju', yaitu lapar. Jadi sangat utama sekali memberikan makanan kepada orang ramai apabila terjadi kelaparan. Walaupun tidak terjadi kelaparan sekalipun, sangat diutamakan. Bahkan di antara disebutkan dalam hadis sebaik-baik amalan dalam Islam ataupun sebaik-baik orang yang orang-orang Islam itu adalah memberi makanan. Ini yang kedua. Kemudian yang ketiga, yatiman dza maqrabah, kepada anak yatim yang memiliki kerabat. Yatiman kepada anak yatim. Dza maqrabatin, yang memiliki kekerabatan. Yatiman dza maqrabatin, kepada anak yatim, dza maqrabatin, yang memiliki kekerabatan. Maksudnya di sini memberikan memberikan harta kepada anak yatim. Itu salah satu jalan untuk menempuh jalan yang sukar lagi mendaki. Au miskinan dza matrabah, ataupun orang miskin. Dza matrabatin, yang sangat fakir ataupun yang sangat sengsara. Ya. Au miskinan ataupun orang miskin, dza matrabatin, yang sangat fakir ataupun yang sangat sengsara ataupun yang sangat kesusahan. Jadi perkataan miskin dalam bahasa Melayu itu diserap daripada bahasa Arab miskinan, miskin. Dza matrabatin. Matrabatin ini makna asalnya dia adalah tanah, debu ataupun tanah. Jadi orang miskin yang yang berlumuran debu lah, yang tidak dapat melindungi dirinya daripada tanah dan sebagainya. Oke, mari kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir. Aw miskinan dza maqrabah, yaitu faqiran mudqi'an lasiqan bit-turab. Yaitu orang miskin yang lasiqan bit-turab, yaitu yang bercampur atau berlumuran tanah. Biasanya banyak orang miskin yang kalau kita tengok baju mereka itu compang-camping, buruk sekali, banyak tanahnya dan sebagainya. Di antaranya lagi tafsiran dza matrabah ni, Ibnu Abbas berkata, huwal matruhu fit tariq alladhi la baita lahu. Yang dimaksud orang miskin dza matrabah ni yaitu mereka orang miskin yang hidup di jalanan. Alladhi la baita lahu, yang tidak mempunyai rumah. Wala syai'a yaqihi min at-turab, dan tidak ada sesuatu yang melindungi mereka daripada tanah. Ya. Wa fi riwayatin huwa alladhi lasiqa bit-tuqa' min al-faqri wal hajati. Jadi yang dimaksud miskinan dza matrabah ni, dia ni orang-orang miskin lah. Orang-orang miskin yang hidup di jalanan, yang tidak mempunyai rumah, tidak mempunyai keluarga, ataupun jauh daripada tanah airnya sendiri. Dia tidak mempunyai arah pun, tidak mempunyai tempat tinggal dan sebagainya. Itu yang paling afdal, memberikan bantuan kepada mereka. Ini salah satu cara untuk menempuh jalan yang sukar itu. Kalau kita boleh lakukan perkara-perkara ini, insya-Allah kita akan selamat daripada api neraka. Kemudian ayat yang ke-17. Summa kana minal ladzina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhamah. Ayat yang ke-17.
Summa kana minal ladzina amanu. Kemudian dia termasuk orang-orang yang beriman. Summa kana minal ladzina amanu. Kemudian dia termasuk orang-orang yang beriman. Siapa yang masuk dia, yang termasuk orang-orang yang beriman nih? Yaitu orang-orang yang menempuh jalan yang sukar. Ya, jalan yang sukar. Yaitu mereka membebaskan budak, kemudian memberikan makanan kepada orang yang sangat kelaparan, kemudian memberikan bantuan kepada anak yatim, dan juga kepada orang-orang miskin. Selain daripada itu, dia itu termasuk orang-orang yang beriman. Beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Wa tawasau, dan saling berwasiat bisabri, dalam bersabar ataupun dalam kesabaran. Wa tawasau, dan berwasiat bil marhamati, untuk berkasih sayang. Wa tawasau bis sabri, dan saling berwasiat ataupun berpesan bis sabri, untuk bersabar. Wa tawasau, dan saling berwasiat ataupun berpesan bil marhamati, untuk berkasih sayang. Nah, kemudian orang-orang sifat-sifat yang disebutkan tadi, ya, yang sifat-sifat yang disebutkan tadi, dia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada rasulnya, kepada hari kiamat, lalu dia saling berwasiat untuk bersabar menjalani perintah Allah, bersabar menjauhi maksiat, kemudian bersabar untuk berkasih sayang, ya, berkasih sayang kepada manusia, berkasih sayang kepada haiwan, berkasih sayang kepada orang tua, kepada ibu bapa, berkasih sayang kepada anak dan sebagainya. Ulaika ashabul maimanah. Ulaika, mereka itu, ashabul maimanati, adalah golongan-golongan yang kanan. Ya, ulaika ashabul maimanati, mereka itu adalah golongan-golongan yang kanan. Ashabu ini makna dia adalah golongan. Ya. Al-maimanati, yang kanan. Jadi perkataan ashabu ini dimudhafkan kepada perkataan al-maimanati, golongan-golongan yang kanan. Jadi sifat-sifat tadi yang disebutkan, ya, bagi orang-orang yang beriman nih, orang-orang yang beriman saling berwasiat ataupun berpesan untuk bersabar, kemudian saling berpesan untuk berkasih sayang, kemudian menempuh jalan yang mendaki, jalan yang sangat sulit, dengan cara membebaskan budak, memberikan makanan, membantu orang miskin, membantu anak yatim dan sebagainya. Ulaika ashabul maimanah. Mereka ini adalah golongan yang kanan. Siapa golongan yang kanan? Golongan yang kanan itu adalah orang-orang yang amalannya nanti, ya, yang amalannya nanti dibagi ataupun diserahkan dengan tangan yang kanan. Ya. Itu disebutkan penjelasannya dalam surah Al-Waqi'ah kalau tak silap. Ulaika ashabul maimanah. Siapa yang dimaksud golongan yang kanan ni terdapat dalam surah Al-Waqi'ah. Surah Al-Waqi'ah. Idza waqa'atil waqi'ah. Laisa liwaq'atiha kadhibah. Tengok tu. Kuntum azwajan thalatha. أصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة.
Coba perhatikan loh. Dalam surah Al-Waqi'ah ayat yang ke berapa nih ya? Ayat yang ke 27. Surah Al-Waqi'ah ayat yang ke 27 nih. Bagaimanakah balasan orang-orang yang golongan yang kanan? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kita boleh tengok ya. Muka surat 535 surah Al-Waqi'ah juzuk 27. Ayat yang ke 27. Wa ashabul yamini ma ashabul yamin. Wa ashabul yamini, dan golongan kanan, ma ashabul yamin. Alangkah bahagianya golongan yang kanan itu. Ya. Fi sidrim makhdudin. Ya. Mereka berada di antara pohon bidara yang tidak berduri. La haula wala quwwata illa billah. Ini dalam surga nih. Wa talhim mandudin, dan pohon-pohon pisang yang bersusun-susun buahnya. La haula wala quwwata illa billah. Wa dhillim mamdudin, dan naungan yang terbentang luas. Wa fakihatin katsiratin, ya, dan air yang mengalir terus menerus. Ya, jap. Wa ma'im maskubin, ayat yang ke-31. Dan air yang mengalir terus menerus. Wa fakihatin katsiratin, dan buah-buahan yang banyak. La maqtu'ati wala mamnu'ah. Ya. Ya, yang tidak berhenti berbuah dan tidak dilarang mengambilnya. La haula wala quwwata illa billah. Ini balasan bagi ashabul yamin nih. Tengok nih. Ya. Kemudian ayat yang ke-34, wa furushim marfu'ah, dan tilam-tilam yang tebal lagi empuk. La haula wala quwwata illa billah. Tilam-tilamnya lembut. Ini balasan bagi ashabul yamin. Inna ansha'nahunna insya'a, kami menciptakan mereka bidadari-bidadari itu secara langsung. La haula wala quwwata illa billah. Faj'alnahunna abkara, lalu kami menjadikan mereka perawan-perawan, uruban atraba, yang penuh cinta dan sebaya umurnya, li ashabil yamin, untuk golongan kanan. La haula wala quwwata illa billah. Ini untuk golongan yang kanan. Ini balasan ini. Pelbagai balasan disiapkan untuk mereka ni. Baik, sekarang ayat yang ke-19. وَالَّذِينَ كَفَرُوا بِآيَاتِنَا هُمْ أَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ. وَالَّذِينَ كَفَرُوا, dan orang-orang yang kafir, yang mendustakan, biayatina, ayat-ayat kami, ya, yaitu orang-orang yang mendustakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, mendustakan Al-Qur'an, mendustakan bahawa ciptaan alam ini adalah ciptaan Allah Azza wa Jalla. Hum, mereka itu, ashabul ash'amati, adalah golongan-golongan yang kiri. Jadi orang yang beriman, yang mengerjakan amal soleh, saling berwasiat untuk bersabar, saling menasihati ataupun berpesan untuk berkasih sayang, mengerjakan pelbagai amalan soleh, mereka adalah ashabul yamin. Semoga kita digolongkan pada ashabul yamin. Sentiasa kita minta kepada Azza wa Jal dengan menyebutkan nama-namanya yang agung dan sifat-sifatnya yang tinggi, Asmaul Husna, dan minta kepada Allah Azza wa Jalla dalam doa kita agar kita dijadikan sebagai ashabul maimanah. Jadi mereka ni disebut ashabul maimanah ataupun ashabul yamin. Bagi orang-orang yang kafir, yang mendustakan ayat-ayat Allah Azza wa Jal, hum ashabul mas'amah, mereka itu adalah golongan-golongan kiri. Mas'amatun adalah golongan-golongan yang kiri. Jadi apa yang dimaksud golongan yang kiri ini? Mari kita tengok lagi dalam surah Al-Waqi'ah. Golongan yang kiri. Golongan yang kiri itu adalah yang buku yang catatan amalan nanti akan diberikan dengan tangan yang kiri. Ini yang termasuk dalam golongan yang kiri adalah orang kafir, orang munafik, orang musyrik. Itu termasuk dalam ashabul masy'amah.
Bagaimanakah balasan ashabul masy'amah ni? Tengok ni. Mari kita tengok dalam surah Al-Waqi'ah ayat yang ke-41. Wa ashabus shimali ma ashabus shimal. 41. Dan golongan kiri. Alangkah sengsaranya golongan kiri itu. Fi samumin wa hamim. Mereka dalam siksaan angin yang sangat panas dan air yang mendidih. Angin panas dan air yang mendidih. Jadi balasan ni bagi ashabus shimal ni bukan hanya api ya, bukan hanya api neraka, tetapi ada angin panas dan juga air yang sangat mendidih. Wal iyadu billahi ta'ala. Semoga kita diselamatkan daripada siksaan ini. Kemudian ayat yang ke-43 wa dhillim min yahmum, dan naungan asap yang hitam. Tengok naungan bagi ashabul masy'amah ataupun ashabul shimal ni, mereka dinaungi oleh asap yang hitam. Beda dengan orang yang beriman. Naungan mereka adalah pokok yang rindang dan luas. Ya. Disebutkan tadi naungan mereka adalah apa tu? Ya. Pohon bidara yang tidak berduri. Baik. La baridi wala karim. Ya, tidak sejuk dan tidak menyenangkan. Innakum kanu qabla dzalika mutrafin. Sesungguhnya mereka sebelum itu hidup bermewah-mewah. Tengok ni orang kafir sekarang. Bagaimana kehidupan mereka? Bersenang-senang. Tapi orang Islam banyak yang sengsara. Ya, salah. Itu Itu balasan bagi ashabul masy'amah. Alaihim narum mu'sadah. Ini ayat yang terakhir. Ayat yang ke-20. Alaihim narum mu'sadah. Mereka berada di dalam neraka yang ditutup rapat. Alaihim. Kalau diterjemahkan secara harfiah, alaihim di atas mereka ataupun bagi mereka, narun api neraka mu'sadatun yang ditutup dengan rapat. Terjemahan secara maknawi, mereka berada di dalam api neraka yang tertutup dengan rapat. Mu'sadatun ni makna dia tertutup dengan rapat. Tidak ada lubang. Tidak ada lubang ataupun tidak ada tempat untuk keluar. Dalam tafsir Ibnu Katsir disebutkan mu'sadatun ay mutabbaqatun, yang tertutup. Qala Ibnu Abbas berkata mawlaqatul abwab, yaitu pintu-pintunya tertutup. Ini begitu panas ya. Di dalam neraka masih ada api neraka. Ada angin yang panas. Ada air yang mendidih. Lagi ditutup rapat. Jadi hawa itu, angin itu tidak keluar. Tetapi dia ditutup rapat. Tidak ada lubang untuk udara keluar. Jadi dalam neraka itu sangat panas sekali. Ini balasan bagi orang yang kafir. Alaihim narum mu'sadah. Mereka semua itu berada dalam neraka mu'sadatun yang tertutup dengan rapat. Bayangkan nih. Kita saja tinggal dalam bilik yang tidak ada kipas, tidak ada aircon, lalu bilik tersebut ditutup pintunya dengan rapat, maka apa yang kita rasakan? Panas, berpeluh. Bagaimana siksaan api di neraka? Dalam bilik tersebut ada apa? Tak ada api, tak ada apa. Tapi dalam neraka api, air mendidih, angin yang panas, asap yang hitam, ditutup lagi dengan rapat. Belum lagi siksaan yang lain. Wal iyadu billahi ta'ala. Makanya kita berlindung kepada Allah Azza wa Jalla. Kita meminta kepada Allah Azza wa Jalla supaya kita diselamatkan daripada siksa neraka. Ini bahaya nih kalau masuk dalam neraka. Ya. Kita meminta kepada Allah Azza wa Jalla dalam doa kita, istiqamah dalam solat kita sebelum sebelum salam, berdoa kepada Allah, Allahumma inni a'udzubika min azab jahannam wa min azab al-qabr
wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Doa lagi ditambah lagi, Allahumma firli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni antal muqaddim antal muakhir la ilaha illa anta. Baca semua. Minta perlindungan kepada Allah Azza wa Jalla. Kita hidup di dunia ini bukan hidup selamanya. Sementara sahaja. Harta kita, anak kita, semuanya kita akan tinggalkan. Ketika kita nanti di padang mahsyar, kita satu sama lain tidak akan saling mengingati. Orang tua tidak ingat anak, anak tidak ingat orang tua. Masing-masing daripada mereka sibuk menguruskan amal masing-masing. Jadi mulai dari sekarang kita berbenah. Beramal kebaikan sebanyak-banyaknya, memberikan bantuan kepada orang miskin, memberikan makanan kepada anak yatim dan sebagainya. Saling berpesan dalam kesabaran, mengingatkan saudara kita untuk bersabar di dalam menjalankan syariat Allah Azza wa Jalla. Kemudian saling berpesan dalam berkasih sayang dan sebagainya. Dan kita minta kepada Allah Azza wa Jalla di dalam doa kita agar kita dijadikan sebagai ashabul maimanah. Dan semoga kita dijauhkan daripada ashabul masy'amah. Baik. Ini saja, insyaAllah kita akan sambung pada minggu hadapan. Minggu hadapan insyaAllah kita akan mempelajari dan mengerti tentang surah Asy-Syams yang terdiri daripada 15 ayat insyaAllah ta'ala. Naam. هذا والله تعالى أعلم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. أقول لكم جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.